بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗen jogii ɗoo kadi du'aa'u. En anndi ko du'ortee kon fop, lekkeele ɗen fop hella ka du'agol, ko Faatiha woni champion on. Ko kangol ɓuri fop. Jooni non ɗoo, en anndi busse men hino mari problème hakkunde mun e Allahu subhanahu wa ta'ala, maa ɓiɓɓe ɓen kadi. Wonde haray nanataa, juulataa, janngataa, a heɓay ɗoo ɓiɗɗo mo duuɓi 20, tawa hay juulugol ko karahan. Haray non en torii jamaa on fop kadi sennditugol ɗum ɗoo hoɓɓe goo kadi henndo. Sabaneede ma Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Gomɗinal hay gooto kala e mooɗon timmataa hankon ko hiɗani woore makko, o hiɗana ɗum kadi ɗimmooɓe makko ɓen. Haray ko ko hiɗanɗen woore men, hiɗanen ɗum kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen. Hiɗen hiɗani woore men cellal, hiɗanen kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen kadi cellal. Haray ko en senndutu. Jogiiɓe sifa ɗin ɗon problèmeji kadi. Ko Faatiha ɓiɗɗo on moccirtee. Ko yo on tigi ƴettu ndiyan, verre ndiyan, bimbi. O ƴetta Faatiha, bismillahi rahmani rahim. Janngi moƴƴa de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Oo ɗoo aaya, ihdina siratal mustaqim. Oo ɗoo o gera, o waɗa mo laabi jeeɗiɗi naɓi dow. Oo ɗoo aaya tun. O janngi haa o hewti ihdina siratal mustaqima. Oo ɗoo tun laabi jeeɗiɗi. Si o naɓi kadi haa toonin ton, fa hasanu hino moƴƴi. Kono naa moyen jeeɗiɗi on. Ko gila jeeɗiɗi naɓi dow. Hannde kadi o timminoya Faatiha on non. Siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. O ƴettita kadi, ko laabi tati o moccata. Maa laabi nay, maa laabi jowi. Tuma o hewti ka ihdina siratal mustaqima o, o neeɓay ɗon laabi jeeɗiɗi haa so yahi haa 100, ila masal. Kono o ɗuɗɗiniri wo moƴƴiri. O aroya ka ɗimmun e ka tammun kadi o waɗira roya wano non. Saay o hewti fof, ihdina siratal mustaqima on, o neeɓa e makko tigi tigi on laabiiji jeeɗiɗi naɓi dow ton. Tuma o rewto laabi tati o moccata, kono laawol be ihdina siratal mustaqima on, o waɗay ɗon laabi jeɗɗi. So naɓoyi haa 100 fa hasanu, hino moƴƴi haa, kono ɗuɗɗiniri wo moƴƴiri. Ɗum ɗoo non foti ko paykun kun, foti ko jiwo, ko gorko, ko jombaaɗo, tigi tigi on tawetee mo wembi, maa ko gorko on tigiri, mo ko baa e paykun fof no fota terɗo. Ɗum ɗoo ko moccirɗum, ko toragol hidaaya min Allah subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe yaray beere, woɓɓe fiimay. Insha Allah, mo geri waɗi ɗum ɗoo, o waɗa, si mo faala o kontina, balɗe 3, balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, balɗe 7, o fowto. Ma ɓuri, kono o heɓiri taaqa o. Si o heɓi hara ko ndiyan Zamzam ɗan o waɗi, ko ɗon ɓuri moƴƴude, haray woni lekki e dow lekki. Si tawi o heɓaali Zamzam, o waɗa ndiyan tun, tigi tigi on hara ko laaɓuɗan pos. Fillitoɗen Suuratul Faatiha ko laabi tati ngol janngetee. Kono honno janngirta sa hewtii ka ihdina siraatal mustaqiima, a fillitoto on ɗon. Ko fanɗi fanɗi fof laabi jeɗɗi. Sa naɓi haa 70, haa 100, fala bas. Timminoyaa ngol. Ƴettitaa kadi laawol ɗimmol wano non. Ƴettitaa kadi laawol tammol wano non. Sa ɓeydii kadi ɗon laabi, happaaka ko haa ɗon tun. Ƴamaa feƴƴude. Kono ko ɓoyɗaa ngol janngude, tuma hewtuɗaa ka ihdina siraatal mustaqiima ɗon, ɗon a fillitoto ɗon kadi laabiiji bus, laabiiji jeeɗiɗi maa ɓuri. Sa faalaa janngay ngol laabi 10, naa forcé ko happee ko maa tati tun. Kono ɓay ko takraar, ko fillitagol, fillitagol bus ko fuɗɗi ko tati naɓi dow. Kono ɗuɗɗinirɗaa o moƴƴiri. Sa ɗuɗɗinii neene on, ma a ɗuɗɗinii ɓiɓɓe ɓen. Hay si non ko an kadi a jogii problème, sa waɗirii non bi awnillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala, mo waawa ma wurtande few, o fewna ma kadi ila ma sha Allah. Hiɗen toro yo Allah fewnu en, o fewnana en ɓiɓɓe men ɓen e ɓiɓɓe julɓe ɓen fop. o waɗoya en hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. Haray ko ɗum ɗo marnoɗen hannde. Haray foppu hino tora kadi du'aa'u. Affaire ji ɗin, alhamdulillah, hino yahude, kono haray foppu kadi no tora du'aa'u. Haray barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran.